Alapane ambo dek bawalega disiko kalian kironyo. Yalah jadi baburu besok. Oh, tantulah yo batu cakra. Iyalah. Sudah seminggu anjing saya dikasih puding, maksud saya dikasih puding. Oh, puding. Kalau urusan anjang ke anjang Langsung kanjang ya. Langsung kanjang. Tarik. Ambo suko anjang lupa. Bagus kok anjang lupa kok. Ya ada nggak yo? Makanya dia agak condong kanan lama, indak bundi aja saya. VIP kece orang kini. Kalau saya cukup pakai anjing betina saja. Selain hemat tenaga, hemat energi, juga sangat menguntungkan. Adi 50 lah tak untungnya cakra. Lain sama. Selain itu, anjing saya juga bisa mencari apa anjing baru. Tidak perlu ke Jawa lagi. Kalau ambo baburu, Ya. cukup pakai anjang ketek saja. Nyok aja lah maitam je babi. Dimakan lah di babi kunya. Lepo, cakra. Coba kalian berpikir agak serentak. Malah pikir. Atau Dulu anjang lepoh nan jantan gadang ko, apa langsung gadang saja? Tentu tidak. Yang pastinya dulu Ngene. Kalau anjang cakra ko dulu Pak itu dojo anjang ambo. Kini ketek bisuak gadang menjadi rajo di paburuan ko. Kini anjang lepoh gadang bisuak gaek langsung mati. Kini anjang cakra sadar rancak berbulu ketujuh, namun bakaja masuk banda sampai kini alun keluar. Oi tumbang, jangan sampai membuat malu dan uang dari Indonesia. Yo bana bakaja uang tua, lah saminggu ko ada meri uang saja. Kok talu ala dua lo sepagi, amam bana dan juang Anjang kumbang yonan tasabui badan gadang talingo kulai jiko salah sawi basaui anjang jo babi kaja-kajara dari sinan pindah kasihko dari lurah ke akeh bukit bakaja pulau mangkonyo sero indah mulia si kumbang sakit kok udah pulang baburu malam butuh tiba di rumah dek udah itu katuju anak bini babak lengah biba coba buru babi dan para lu anji yang bakaja di rumah indah babi anak joa kasih kola biasa bantah anjangnya di mandian. Awak sih nggak pernah nyemandian tuh. Apalagi anaknya. Jadi pak, kadi mandian pulau Liza. Udah muasanya. Udah kan? Pak, ya kadi mandian. Onde, tiap pagi anjang keluar. Onde, baburu babi nyonaya Honda. Hari pakan dan naik ke pasar, balita luas sarato saka. Jiko dikaji-kaji bana, tapaso kini denai basaba. Anjang kumbang yonan tasabui badan gadang talingo kulai jiko salah sawi basaui anjang jo babi kaja-kajara dari sinan pindah kasihko dari
udah juga babi tadi. Nah, maka cuma udah pakai baju tiba aku. Anjang udah. Anak kecilnya udah anjang. Enggak, maksud kamu anjang udah tuh. Lai sayang. Kau tak bakal yang udah dibagi. Dia udah kajai. Onde, tiap pagi anjang keluar. Onde, baburu babi nyonaya Honda. Hari pakan dia naik ke pasar, balita luas sarato saka. Jiko dikaji-kaji bana, tapaso kini dia naik basabah. Jiko dikaji-kaji bana, eloklah udah lalu di luar. Jiko dikaji-kaji bana, lalu selau udah di luar janjang tuh. Ada aja sial lo. Lain nak apa? Dicari lu lah sinyalnya Beko.